My name is Saidullah. I am from Myanmar, but now I am living in Bangladesh, Cox's Bazar, as a forcibly displaced Myanmar national. Ziyán niki añí endilla dekí de, nite bade ki hoilé, mane hate speech ziyán óiye íba óilde online or uore. Ehón online to hate speech offline or mazé aigiyói, Kuran ar giyan mazé aigiyói, motamuti. Te aró dhoilla dhoilla cis ókkol, Facebook or mazé añárar ulda ulda aide, zin niki dinor duara duniya guré añárar ulda óigiyói, sorry, Bormar dec guré añárar ulda óigiyói manúic. Te ede dóro Facebook mazé añí bout dhoilla post ókkol dekkúm, ziyán niki aijjó añáttu monot asé endilla ekkán post or hotá leké de ki hoilé, hóde zun niki giya Bangali ókkol Rakhine or mazé táke de asé, ítarar mue puanum beci. Mue puanum beci mane ítarar birth rate beci. Ítarar birth rate beci. Ar endilla sala continue zodi endilla tá de óile ítara, añára ítarar gulam ói zaiyum goi. Ehón ítara añárar gulam asé, añára ítarar gulam ói zaiyum goi. Sur gori goittám, ín sai sai ocánti goittám deri. Ocánti goittám, añí endilla de goijjí de asé, dóro endilla hate speech ekkán dekkí, toi añí option ín zaintam yar age de hate speech ólla report mari fari. Añí zaiyóre untú zaiyóre hate speech report maijjí, report maijjí motto Facebook ottú juab de de, cúkuriya tui report maijjós de yián, kintu yián añárar community standard or against no zar post yián. Hate speech añí no, añí ziyán, añí zeddúr hoi fari cúdu añár family no, zeddúr Rohingya asé, ede beci hom óibo, beci rare Rohingya tuñí lot faiba de hate speech face no goré de endilla. Bangladecor mazé foóñsi beci hocto gorí foóñsi de, hocto gorí foóñsi mani áñçi áñçi aifóijje. Dilor bútore ekkán dhor asé de tolla zan basaibólla bóli óre añcti. 15 din áñça foijje, 15 din áñçi baade, bout foñte gaçe endilla mora manúic ókkol ín dekíle aró bútore dhor ai zagói. Toi eçe aiccí, eçe aiyóre cúndor gorí tákir, tobu eçe zedin gorim na keno, añáttu ehón zodi ki añí endilla añáttu zaito mone hoó de gorí zaibolla chance fai de ehón Borma zaibolla añí ready. Toi añí mani Bormar far, zeto far uore uçle Bormar far dahá za, Bormar far dahá zaile mottor tái tái thaimor mazé beci ocánti lage, ar tái tái thaimor mazé far uore fari fari aiccí de, ei inor monot uçé, na bole far uore uçte na añára endilla hocto gorí gorí aiccí de, monot uçé. Kintu ehón Facebook or capacity loi re, Facebook yián change goitte saile change gorí no faribo. Kiyólla Facebook ottu eddur capacity nai. Ítara gorí faijje, kintu ítara yián abar wafes ki gorí no faribo. Facebook or uore añára yar age Facebook or uore ki lekílam? Letter lekílam. Facebook or uore letter lekílam de ki hoile, ere camp or mazé uggwá añára education program run goríbolla ítarattú kessú añára support maigílam, fund maigílam. Facebook e yián ki gorí diye, refuse gorí diye. Te engage no goríle ar añára find out gorí ore, ziba niki dóro ehón VAI hoó, Victim Advocate International, ítara help goijje, te find out gorí añára web gán elai. Ítara añárar loi zodi engage no goré de óile, ítarar loi añára case goijjum, añárar loi, añárar ítara zulum goijje de ín loi ore. Ere añára yián iya goijje de. Toi Facebook olla diyan ekkán complain goijjí. Toi gorí faijjí de time mazé kúci laiggó, kiyólla ítara añárar lla foila hotá no fune, yagua añára zaidde goi legitimate way loi ore zaidde. Ítara no funi no faribo. Añí aijjó foijjonto yián hope gorí de ki hoile Facebook ottu hámakai, hámakai ítarattú zin ítara añárar zulum goijje, ínor ki dita foribo. Añí zodi ítar loi ore dola ói fari de óile, kintu añí zeddur buzí ítattu añárar loi dola on sa. Ítattu Facebook CEO Mark ottu añárar loi ere dola on sa. Kiyólla íte añárare zulum, ítar business e añárare zulum goijje, ítattu ehón time mazé ere añárar loi dola ói añárar buzon sa de endilla uggwá time. Kintu íte añárar loi hátoke ehón engage goríbolla de ehón giya nai diya, mane toiyar nai diya niki añára beci frustration feel gorí nai diya loi ere. Toi zodi ki by chance íte aiccé dola óibolla yatoba giyala banaileyó side effect hodin aiyér de, inor hámaka bodola di fare de dur capacity tá foribo ze banai tattú. Of course, íte íba banai faijje, in bodola di fare de dur yián íte di faijje. Di fara foribo, hámaka diyai foribo.